Tala falava. Tātou te sula le anga lei ma le lofa o le atua. Ona o lana tausinga. Ina o tātou wala whai mai le ne yasa i le soifua lau lei. Ia vea ia lo leo whatawa. E whawhei loa ima whatalo whatu. I pa ia maurunga o le kale sia so whatasi i Australia. I le sinoti o Victoria, Tasmania i le ne tai au. Whatalo whatu i tamali i mwhailaunga. O whaletua matausi. Whapea o nai tamā ma nai tina mātutua. Ai mai se o nai a tātou whanau. Ma e o lo whesota i mai i le nei whasalalaunga. Ia whamaro lava le soifua manuia. Ma le langi mama. Maro fo i lo nsa. Ia e maunua pea le vi inga o le tātua li whaolo i Jesu Keriso. Ona o ngā ruenga matiu te tātou te whaia. Ona o lona whingaro. I le suafa le tamā, ma le alo, ma le anganga sā. O le a tātou tāpua i atuai i le nei tai au. O le mōli e sulu i le pōliuri. E le manumalo ai i le pōliuri. Whafonga maia se i o whaitawina i nai whai upo ma le tusi salam. E vea ma palau tapo inga mo le tātou sauninga i le tai au. Whafonga se i o whaitawina. I vi atu ia o tau i le li. Walau atu ia i lona suafa. I o tau wha i lo atu i nuu ana mea na whai. I a pepese o tau i a te ia. I o tau whai pēsenga i a te ia. Tala atu ia o tau i ona wā venga umalawa. I o tau mita i lona suafa pa ia. I oli loto o e sa ili i le li. Sa ili ia o tau i le li ma lona malosi. Sa ili i ona whafonga au a leo noa. I o tau manatua na mea mana na ia whaia. O na wawenga a toa ma whamasinonga a lona whafonga. O tau le whanaunga lana au o apera am. O a talii o ia kopo na ia filifilia. O le a tātou ni atu i le atua i le bese. Lua se lau se furuma le ono le bese o le a tātou bese ai. A fio mai ia oe e angangasai.
tātou whaamaolalo atu I lumo le tua I le tārsanga. Tātou I whumatalo. Lo mātou tamai o I le langi. O e lava na e whaia mea unga I le langi atoa ma le nei larulangi. O e fo'i o le pule, o e o le tamai whaamavau. O le li o le filemu. Mātou te ifo matatalo I lau fio I le nei tai au. Awa e pa ia, e pa ia. E pa ia lava oe lo mātou atua. Mātou te si atu le vi inga ma le whaafatai. Le whaamanu ma le whaanetanga I ate oe. E sulai lo alofa ma lo wanga le lei I ate mātou la whana. Ia so o le soifua ma le mātou ola. E te letu la fua I lo mātou tama. I le nawa iaso o tuana I atu. I feu ia inga ma fe au ma tiute e maise o ngā ruenga. Sa e letu la fua I a te mātou. I le pui pui mai I lo mātou ola fia tau whai. Whaamalo le atua whaafitai. Whaafitai ta mā ona elea I se tala e wha pole vale I a te mātou I le ne tai au. E pangalea o mātou ta mā. Mātou te whaatonga atu. Ona o I mātou o se whanau ua tūmu I le whaamaoni. Tūmu I le usi ustai. Tūmu I le whaatamala. Mātou te whaatua e se atu lo mātou ta mā whaamole mole. Whaamangaro mai a mātou ang sala. E le ai se ata mai a te mātou. Ai mātou te ai o I atu I laua fio. Ia musu mai lo pa ia e taitaina I mātou. Whaapoeina a mātou tau whaiho. Alofangia o mātou taitai le tuai. Taitai o ai. Taitai o malo. Whapea e ka le sia ke siano uma. Ina ia whaia pea lo whilingana. Ai leo mātou loto mātou tama. Alofangia nei o mātou mātua. Ia e alofa tama. Masanga fua I pea le tino malosi. E tau tua I nai oe lo mātou tua. Te talo tama alofangia fua I na ia mātou whanau. Tai mai ang apa I ai. I lea o ina o lātou mawhauwhau. E mau ai lea tamai e te tau lea malu whilangana. Whaopenga ina ma whaamalamlama ina mai tamai. Ina ia mātou muli ma sāwari au wala. E tusa malu whilangana lo mātou atua. Whaatasi mai I la mātou sauninga le tuai. Tai mai, ma musu mai ang ngapa I ai. E whai ai lau whe au e tusa ma lau whilangana. I o le tārsanga lea e ala atu. I le suafa malu oe lo mātou li I ma lo mātou whaola. O Yesu ke riso o mātou o le mawhala au atuai nei. Amene, amene. Ia o le tala mo nai whanau. Ia o le a whaia lea I le ngana whapetania. Ia o le ala lea o le whapai maru atu. I le whafonga mai. E taua lava le ngaruenga mo nai whanau. Ia o le tala fo'i e tala whengai ma le tatou tuisi whaitau. I le whengai atuai. Ia. Our children's address. Hello, boys and girls. Now, today I want to tell you a story, and it's quite ideal because now school holidays start. Who likes school holidays? Well, this is about my school holidays back in Samoa.
way back in those days in Samoa, school holidays were very different. It was the choice of spending time with my mum's family or with my dad's family. To you, well, that's movie world or dream world. My grandfather loves it when we come to dream world. In the mornings while we are having breakfast, we would talk about which rides we would tackle first. Weeding the plantation, the banana plantation, or the luffle the grass, or cut the grass for the plantation, or planting 500 tiapula for the taro plantation. Very exciting work for a holiday. We were always very tired by the end of the day, but still, we go hard so we can finish early and get back to our village to play volleyball or rugby or even Samoan cricket. Well, Dream World is now just a dream since coming to Australia. But yet here, now in Australia, no such fun either. And I feel for you kids being on school holidays. Right now, only Corona and the virus looking at each other, it's quite boring. I just want to go back to my dreamland of Samoa right now and maybe have plenty of fun with my grandfather's dream world. Notice the pattern in that story. You know, the story in Exodus chapter 16, verse 2 to 15, tells of the story of the people of Israel leaving Egypt. And in that journey, every time they confront some issues, whatever the case may be, whether it's no water, no food, they complain. They complain and then turn around and say to Moses, "Why did you bring us out here to die? At least in Egypt we got square meals, water, and yet out here you bring us out here to kill us." Notice the whinging and the whining, complaining. You know, the hardships that the people of Israel confronted. And every time they did, they would complain and complain, wanting to go back to Egypt. Just like me, wanting to go back to my dreamland. My dream world. Working on a plantation is not so bad, because I think it's better than what we're doing here and now for school holidays. Sad, isn't it? But I pray for all you young people. And in this time, you know, we can laugh, but it's a serious situation. I pray for all those that are facing mental health issues because of this. I pray you find a way to rise above it. I pray that you will make the most of this school holiday. Good opportunity to pray. Good opportunity to read the Bible. Because I know most of you young people don't like reading, especially the Bible.
this is a good opportunity. And I pray that you will continue to claim victories in everything that you do from this day on, to be of sound mind and to have peace. And we can have peace with God before, beside, and behind us as we enter in this holiday period. God bless you, children. Take care. O le tātou talaina le afiu pa ia le atua. O le tusi whaitau mo tātou ni tae au le amo mai le tusi e mātai. Mātai o lona mta upu e usfo. A mātai whaitau mo le fue mua se i o fue puesu ma le ono. Whafonga e se i whaitauina. A wai tusa le mālo langi. Ma le tasi matai ngā la usu atu e tau tala manisi e whai ngā ruenga e lona tōwine, a e tau i atu. Ua tau tala o ia mai e whai ngā ruenga, o le aso ma le tenari, ona a aui nā atu ai lea e ia o i la tau i lana tōwine. Ua mawai atu na i tū la e tōru, ua aru atu o ia, na i loa atu ai lea e ia o isi o tutu i le malai e le ai se ngā ruenga. Ona whai atu ai lea o ia te lātou. I nāo atu ia o tau fo'i i le tōwine. Ai o te avatu ia te o tau se mea e tusa. Ona lātou o atu ai lea. Ua toe aru atu ia i le tūtonu o le laa. Ma le itu la e tolu, ua whaapea fo'i ona whai. O le toi itu la fo'i o le afiafi, ua aru atu ai o ia, ona i loa atu ai lea e ia nisi ua tutu e le ai se ngā ruenga. Ua na whai atu fo'i i a te lātou. Se a le mea tō te tū mai ai nei, i le aso uma e le ai se ngā ruenga. Ua lātou whai mai i a te ia. E le ai se na whai mai i a te mātou. Ua whai atu ia i a te lātou. E nāo atu ia o tō fo'i i le tō vine. A e maua e o tō se mea e tusa. Ua o i le afiafi o na whai atu ai lea o le ali'i e ana tō vine i lana au auna e pule. Wala au ia i e whai ngā ruenga, ma watu le tauwi i a te lātou. I a fua i e na muli muli, a i a oo i e na mua mua. Ua mai fo'i o e na o ane i le toi tū la o le fiafi. Ua taitasi ma lātou maua le tenari. O nau mai ai lea o e mumua. Wha te lātou, e sili sa lātou mea e maua. Aua taitasi fo'i o i lātou ma maua le tenari. Ua maua ai e i lātou, o na lātou mui mui ai lea i le matai, ua whapea mai. E tasi lava le tu aso na value ai lātou, nei i le muli muli. Na muli muli. Au e whaatusa ina i lātou mai mātou. O e na tinga ina i le ngā ruenga. Ma le vevela o le aso. O na tali atu ai lea o ia i le tasi o i lātou. So le. E le ai sa uanga leanga i a te oe. Tā te le i tautala ea i le tenari e tasi. I nā tango ia i lau mea mana. O lau pule lea e a watu lava i le nei na muli muli e pei o a oe lava. E le paitalia ea au o na pule i au lava mea. E te wha u mai ea i na ua o wanga lelei.
e whaapea o na mua e na muli. E muli fo'i e na mua. Ia whaamania mai le atua i le whaitawina o na nawhio maia. O le matua mo tātou ni tae ao le amo mai lea i le tusi a mātai. Tau koe lua sifuru, mua e o le suma le ono. O le matua e whaapea. E le suia le alofa tūno le atua, ona o ni a tātou haruenga. E le suia le alofa tūno le atua, ona o ni a tātou haruenga. O sea o onga mo tātou ni tae au, o le amo mai lea i le whata oto e Yesu, whape o na tūsia e le tūsia mātai. Mātai o lua sifuru, mua le sifuru mareo. O le malo o le langi, e whapei o le pule o le whanua. Na vave usu i le tae au, e sa ili vave ni tangata whai ngā ruenga e ngā lulue i lona tonga vini. O nau mai ai lea o i lātou e ngā lulue i le ono i le tae au. Ma le whea ngainga ma le malienga e tasi le tanari le tutongi o le tangata i le aso. Na whapea o na toe fo'i le pule o le whanua e toe sa ili mai manisi tangata. E leo whai ngā ruenga e ngā rurue e lona tonga vinge. E toi alu lei tu la imba i le tae au. Ma le se fururua i le auli. O le tolu i a ma le lima i le afiafi o le alavaso. Ina umanava ngā ruenga o le aso lea i le tu la e ono i le afiafi. Ona wala awa i loa lea o le au whai ngā ruenga e o mai ma wha ngā solo loa o na tau au atu o rato o tutongi. Na tutongi mua e le pule o le whanua e na muli atu e le au whai ngā ruenga. E le taitasi le tanari e le tangata. O lea na manatu ai i lātou na mua a mata i le ono i le tae au. A tonu e sili atu so lātou tutongi na i le taitasi le tanari lea tangata i le aso. Ia, ai panga lea e le ai. Sa tutusa pau o lātou tutongi. O lea sa mui ai lātou na mua ngā lulue mai le ono i le tae au i le pule o le whanua ma whape atu. O lātou nei e taitasi tu la na whai ngā rua ngai. O e whatutusa ina o mātou tutongi. Alea o mātou tinga ina i le aso atoa i le mūngā la. A o tali atu le pule o le whanua. Oe. O te leo whaia se mea e le tonu PSC i a te oe. E te le imalie ea e te whaingaruenga mo le tasi le tanari i le aso. E le talawhea ngai ea, o lo pule o au e au lava mea. O e nau tele ea, ona o lo uanga le lei. O e na muli, o le a mua. A o e na mua e muli. A wai to tele e malawina. Ai toi titi e filifilia. Ia e lua ni fesili e mana tunatu iai. Mua, pena le malilia ea i lātou, ona ua tele le tatongi mo e na ngā lulue mo le tasi le tūla.
Ma le lona lua. Pena le malili ea I lātou. Ona ua tutusa uma o lātou tutongu. Ia, wana ona fesili e. Ma fau ma mana tunatu wa tili iai o le nei tei. O le whata oto le nei, pei ona tūsia e mātai. O le pule o le whanua, o le atua lava lea. O le au whainga ruenga, o le au kerisiano, a o le tutongi, o le mālo, o le langi lea. O le nei whata oto, e whasino lea I le alofa tūnoa o le atua. Ai wha ni tu tāua tātou te mawhauwhau le loto iai. Mua, o le alofa tūnoa o le atua, tātou te maua fua, matalia ina. Tātou te lea iai. O tangata whaatua uma, ua iloa o le alofa tūnoa o le atua, o le mea alofa fo fua mai lea a le atua. E leo se taui, mo sau ngā ruenga le lei, o sau ngā ruenga le lei ua whai, e le ai. E le ai lava se mea tātou te whai, pe ma whai, iai ona tātou tō mai pe maua mai. Tau lava o le talia fia e le anganga whaafutai. Amen. O le lona lua, o le alofa tūnoa o le atua. E whaasino tātou I le alofa ma le loto whamangano. Ia te au lava ma lo o langa. E le muta lo fia whaafutai I le atua. Ona o le matautia o lo nā lofa I lo nei tangata sama. Nau le atua na te sila fia, ma ua whaamangaro mai I o se. Atoa ma lo le whautauta I lo talako. Tātou te langona le alofa o le atua. Ma le musu mai o le anganga, ma le talitonu I le loto whamangano. O le alofa lea, ma le loto whamangano tātou te talia. Ma mangalo ai a tātou kasala. Amen. O le tusi aloma, lona tau patoro whai puerua sumaitoro. A ua ngasala tangata malama. Ma ua le o I le mamanu o le atua. O le lona tonu, o le alofa tūnoa o le atua, e tutusa ai, le na mua ma le na muli. Ua to tele tangata kerisiano, ua mana tunatu I lātou whapei o le au whaingaruenga. Lea na wawe a mata I le tae ao I le tonga abine. O le tangata ua filifili e muli I a keriso I le tae ao. Na te maua le malo o le langi lea, e maua fo'i e le na filifili ma muli I a keriso I le fiafi. Sila fo'i. E nau le tua, ina ia maua se fesota inga, ma tangata uma. A o le tuai. Mana tua le ai oi atu, a le tasi o pangota, na whata tauroina whatasi ma Yesu. Me le tusi o luka lona taupolo sumatonu, whasu malua I le whasu matonu. Na whapea, Yesu e mana tua mai a, pea e a fio atu I lo malo. Ona tali atu lea o Yesu, e moni,
o te whai atu i a te oe o le aso tā te whaatasi ai ma oe i le parteso. O le lona wha, o le lofa tūnoa o le atua, e whaasino i le whaamangalo o le tasi i le tasi. O le talia o le tasi e le tasi, i le whainga tutusa. So o se whainga o lama, po o se ungali i fo, e aona i aile e whaamangaloa. E le o se mea e whaingofie le talo sanga atu, ina ia whaamangaloina. E le whaingofie fo i ona whaamangaloina atu, i e anga le anga mai ai tatu. O le ala fo i, o le tāua e Yesu i le talo. O le ala fo i lea. O le ala fo i lea o le tāua e Yesu i lana talo, pe ona ia o atu, i ona so. O wao se tu tāua tele lea, i lo tātou o langa whakerisiana. Ma le ola au auna ma whaatua tua i le atua. O le whaamangalo ma le loto ma walalo. E whaingofie o le talia, e whaingatā o na whaatinoina. E iloa le tangata e alofa moni, e whaato ese ma le loto ma walalo, ma le sala moni. Amen. O le mata upu tonu fo i lea, o le asa wa tuana yatu. O le tali a Yesu i a Simona Petelu, e le whaamangalo. Whaafitu ma fulu ni fitu. E nau le atua ina ia maua se fesota inga ma tangata uma lama. Ma ia la vea ina tangata uma e le toto o lonaro pele o Yesu Kiriso lea. E le suia le alofa tūnoa o le atua, ona o nia tātou marua. A lea o toi tū marumalo tātou li whaola o Yesu Kiriso. Tusi e Ioane lona tau patou, whaiposu maleonga. A wā o whapea lava o nā alofa mai o le atua i le lalulanga. Ua ia au mai ai lona tali i e tō tasi. Ina ia le whanu se tasi e whatuatua i a te ia. A ia maua e ia leo le whanu. Tusi a luka lona tau posu maleiva, a lona fua i posu fu. A wā ua sau le atali i o le tangata e sa ili ma whaaola i le na leiloa. E le suia le alofa tūna o le atua, ona o nia tātou marua. Ma e le ai fo'i se tau, e sili atu na ilo le malo le lau. Amen. O le a tātou whaiu le nei sauninga i le pese tonu se lau fitus fu malelua. A fio mai ia lo wali. Tonu se lau fitus fu malelua.
Ia, i le nei lava taimi, i le amataina o malolonga nei whanau. Ia, e te talo lava, ia tātou maua le file mua le li. Ia musumusuina lo anganga, malu anganga e le anganga o le atua. Ina ia fesoasoani le li ia i tātou. Ma ia maua le loto au auna i le atua. Ia. Talo mo nei whanau. Awa e ese le nei waitau. O le waitaimi sa maasani o na lato fia iai taimi o malolo. Ia palanga lea o na utula fono. Ia. Tato tausisi tula fono. Tama, teine. Ia. Ia ia te utou lea ngango leli. Soani na ia malama tato. E le tūlanga mwhawhitau li o tato o iai nei. Te talo, ai ai so awanoa so teimi. Te talo, ai ai so awanoa so teimi. Te tala le awhiompa ia le atua. Ai ai so awanoa so teimi. Whaonga le telefoni e mili atu. Whamalosi atu. Lapatai atu, se sosoani atu, i o uso a tangata. Awa whawhita uli o lo tātou whawhea mai ai nei. Ia tauna ia manuia, le tātou Kalesia, i Victoria, Tasmania. Ele ngatai lea o Australia atoa, whapea si o tātou atunu pele o sao. O lea tātou whai, tātou talo. Le tuai lo mātou te mālo whai. Mātou te whawhiteia loanga le manu alofa. Ona e lea i se tala e pole vale ai mātou. A o le nei taimi wa e sila fia le tua whawhitau li o mātou whawhengai. A e meise ona i a mātou whanau le tuanga wa onga. Ia whapea ona e whama whanawhana le tua. Au ina mai lo anganga. Fo i mai lo file mu e taitai nai mātou. So soani mai te mā, i le vai aso a sau, whatasi mai lo mātua atua. Lo swafa Yesu, mātua ole mpalau atuai. Amen. Tumo mai o mātua runga umare manuia, male alofa tūnoa o ele atua te mā. Mau mafuta whatasi mai mātua lo angang sā. A mata atu nei, se i o le whawavau lava. Amen. Amen.